Ka cihcih zah khat kei bang pen, nidang bang pen thu nak nget zawh a bek semsem leng Pasian hong zang tektek ding cih pen a um lua kei ve. Sia Than Sei, ka tangval ka pianthak cil a Sia Than Sei pen Pasian zang mah pen bang gen kei dih diam ciah. Sia, ama min nangawn Fini Saya ci ai ve. Sia Fini a cih pen Europe ah Pasian a zat mahmah ai ve. Zang lua ci ai ve. Sia Saya hong gen hi. Koici zat hi a, U Sei, bangci dan a zang hi a, kei zong tua dan ut veng aw kisa. Amah bang maw, thu ngen lua kisa, thu ngen ngenna a khuk bang a mapawn cial kei in sah beupau kei ci ve. Cih cia, a Pasian hehpihna mahmah ngaihsun kha nawn lo in, ka thunget zawh thu tawh Pasian zang ding a sa ta kei ve. Thu bang ngen pahpah kei ve. Hih khawng a zong lawmte a sem masa pawl, Pasian a sem, tua thak pawl mel thei khol kei a sem masa pawl mah antan thunget ciang mah kei ka makaihna leh, khukdin, khukdin. Na khut khawng tawh kingam sawk ngeungau lo. Tangtak khukdin sinsen a ci kei ve. Na thei lai le Sia Man Niang, nem khawng ten. Na thei lai, na zong a khukdin pawl, na a thadah pawl na thei nawn. Patual lamtual bang a nuntak lai ang pakta mahmah ne. Ko maw ka siapa maw na sel lua. Khukdin nangawn pen hih niang bang deih lo. Tangtaka khukdin sinsen a thunget bek deih cin. Hong pahtak a hong phat kei, kei bang ki-angtang dep kei. Tua ci thu ka nget sit selsial a ka et masak pen ka khuk hi zen ahi. Bang ciang sah tai. Khat mite Jesu i zawhsa, hong sepsaksa i et sanga ei sep zawh le sawp zawh lo ki-en en mawk ahi ve. Tua pen i lampialna lianpi hi, ute naute na za ta uh. Kuakuan thu ngen ta le hih pa na hehpihna bulphuh maw bulphuh lo a khensiam din kha pilna Topa'n hong pia ta hen. Bang hia tan thugen in a min, thugen siam in a minthang vauvau zongin Jesu bulphuh nawn lo, Jesu sepsa bulphuh nawn lo, Jesu zawhsa thu gen lo a hanciam ding kong na khantom no le tua teng tua teng hong cicite pen Pasian kammal tawh kituak lo hi. Jesu hong zawhsakna in ei adingin kicing hi. Jesu in hehpihna kongpi hong honsak hi. Topa Jesu in Pharisee-te na cih a kai ve. Note pen vantung gam na lut lo, no la lut lo, a lut lo dingte la lamkhak pawl a cihte pawl. Mittaw le mittaw lam kilak le bangci ding ci ai ta. Guam zaw kiat ding lo ngal hong kei a cih pawl pen. Tunin Pasian nasem tampi tak tua dan ki-awk mawk hi. A min a bel i pawlpi in Reverend hong pia cia, i min pen Reverend hi le uh lau kei sam. Pawlkhat pen doctor nangawn ngah ta lailai. A kha mit kihong lo. Hehpihna tel lo. I biakna tek a na sia kisa mahmah tek. Tuni ni biakna zong thupi kei ci keng, Jesu i thupisak ding thupi. Jesu hong sepsak bang hiam ci i tel kilkel ding kici ve. Reverend hong kici ta kei leh, doctor hong kici ta kei leh, phungak kei. Jesu in kei adingin bang sem khin hiam? En ei a dia i tel banah i mite, i mipite tua i telsak dia thupi pen hi. Amen. Pawlkhatte pen i pawlpite kongin Reverend hong pia le nuam mahmah, vok kong go ngakngak le sial gogo tawh bang tawh. A thupi ah i pawlpite Reverend hong piak cih khong sang a thupi ah hih hehpihna thu, kha mit kihong kiukiau a, Kha Siangtho i hong hehpihna tawh i kha mit kihong a, kei hehpihna tang taktak hi veng. Jesu hangin ka mawhna paubanna nei nawn lo mawk veng e. Mi mawh mai le ka hi mawk a, Khazih hihna tak kei hong kihisak zen maw? Na kham va zik tel cia taka a telte pen, ute naute gen ning, sumbawlna leu na sumbawlna lawhcing ding hi teh. Pasian nasem na leu na Pasian nasemna lawhcing ding hi teh. Bangmah sem lo innkuan lutang bek na hi leu tua sungah lawhcing ding hi teh. Hehpihna tel lote pen damdam in keu ding hi uh teh. Hamsiatna tawh kong gen kei, itna tawh kong gen hi. Tuni-in na kha mit kihong ta hen. Khanlawhna ngah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Bai menen. Tu kum, kum 2025 pen. Mai ta, kum 2025 ci sin ua. Lai Siangtho siamte na gente bang ci ai ta, nga pen hehpihna nambat ci ai ve. Ai na le. Tu kum pen kum 2025 ci te. 25 pen nga i bangzah ve ai ta? Nga vei. Mate, a za nga hehpihna i tan kum ding hi zen e. A za nga thupha ci o. A za nga suahtakna. A za nga daupaina. A za nga kha thupha. Ka ngah kum ding hi. Amen. Halleluiah.